Palabranan di señora Josephine Albertus. Mane nos a bin pa hasi algo for isla, nos a bin pa para i mustra nos malkontento. E ta un bèrgwensa. Pasobra atrobe meskos ku bia pasá, ora ku nan bin na momento ku tin votashon, nan ta bin ku polis na bo kas. Nan ta bin man habrí pidi bo brasa ku sunchi. Awor bo ta bin pa mustra bo malkontento, tin bòshi polis kinan, mane nos a bin pa kibra, mane nos a bin pa kima, nos no a bin p'esei. Nos a bin pa para y duna un mensahe pa mustra cu loke gobierno ta haciendo no por. E no por. Fui y e ta un berguensa. Echt waar, ami ta haña un berguensa como lider sindical pasobra loke bo ta bisando bo hendenan keda keto, nos ta haci kico cu nos kier, ki ora cu nos kier y bo no tin nada mas di bisa. Ta un falta di respet p'e pueblo, un falta di respet pa tur e votadornan cu ta mustra nan. Mihó bo keda ketu, mihó bo sigui aseptá. No por. Otro aña ainda 12.6 un ta e manera nos a bisa ora ei e mas tristo ta ku bo ta para kinan awe pa vosiferá bo malkontento, pero eigenlijk bo ta bringando pa gobièrnu tambe. So den nan karta nan ta pidi Hulanda pa baha nan 25% tambe, pa baha 25 di parlamento tambe. E ta un tristesa, pero no wòri, nos ta para kinan ku hopi orguyo. Pasobra nos sí ta para mustra ku nos ta para pa loke ta drechi i nos sí tin integridat i nos sí ta para pa bon gobernashon. Nos sí ta para kinana pa tur esnan ku no tin, ku tin miedo, ku ta para wak nos einan for di bentana, ku ta hari nos. Mayan, ora ku e 12.6 wòrdu kita, abo tambe ta hañ'é bèk sin a hasi nada. 8 di desèmber e ta manda un karta trobe, pasobra no, e ta mustra nos ku e ta manda karta, pero e no ta bisa, e no ta skibi den e karta loke e ta bisa nos, pasobra den e karta atrobe e ta pidi pa kuminsá bah'é. E no a manda karta pa bisa elimin'é. Nos ta binti nan dia 13, e ta pidi nos dos biaha 24 ora. Den e dos biaha 24 ora e hasi nada, pasobra e karta ku el a risibí, Di Hulanda ta kontestando e karta di minister di 8 di desèmber. Nos a bin kinan 13 di desèmber. Ke nan ta gewoon usando nos pa rèk tempu i nan no tin niun intenshon di kita niun 12.6 ful pasobra ora ei Knops, staatssecretaris Knops lo a kontestá, Mi a tuma nota di bo karta unda bo ta pidi pa eliminá e 12.6. Knops ta bis'é el a tuma nota di su karta unda e ta pidi pa kuminsá baha e porshentahe di 12.6. Mensen, no laga nan sigui gaña nos, pasobra den karta mes bo ta tuma nota ku loke ta wòrdu bisá den rueda di prensa no ta kuadra ku realidat. E ta un falta di respet, e ta un abuso pa wak ku gobièrnu aktualmente úniko ko ku nan kier ku nos 12.6 ta pa us'é komo garantia pa sigui haña plaka. Pasobra Hulanda mes ta bisa no tin nesesidat pa duna ku Aruba ayudo sosten mas. Si bo tuma nota den e karta no ta papia pa ayudo di e aña aki mas, e aña aki a pasa. Ta papia ku ta pidi ayudo pa otro aña, 2022. Ta jammer pa wak kon gobièrnu ta subi rueda di prensa bisa bo ku nan tin hopi, nan ta sinti pa nos, nan ta apoyá nos den e lucha, nan ta komprondé, pero no ta komprondé nada. Pasobra ora bo lesa e kartanan, e kartanan ta mustra bo ku nan no ta komprondé i nan no ta wòri ku nu hende, nan ta wòri ku nan mes.